лайӑх пулсан, кӑмӑл уҫӑ пулсан, ӗмӗр пӗрле туслӑ пурӑнар. Кашни чӗрӗ чуна хӳтлӗх кирлӗ. Пурте пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Пурне те тимлӗх уйӑрмалла. Кашни ҫыннӑн чунпа та, шухӑшпа та ырӑ, илемлӗ пулмалла. Аслӑ вӑрман пек пысӑк, юхан шыв пек мӑнаҫлӑ салампа Чӑваш Ен наци телекуравӗнчи ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламлӑ ҫырусем патне куҫар. Елчӗк районӗнчи Вырӑскасси ялӗнче пурӑнакан Христина Мироновна Лисицынӑна, хӗр чухнехи Андреевӑна 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, телейлӗ кун-ҫул, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Пирӗн анне Комсомольски районӗнчи Нӗркеҫ ялӗнче кун ҫути курнӑ. Ашшӗ аслӑ вӑрҫа тухса кайнӑ чух ҫулталӑкра пулнӑ. Амӑшӗ виҫӗ ачапа тӑрса юлнӑ. Ашшӗ вӑрҫӑран таврӑнайман, пурнӑҫӗ татах йывӑрланнӑ. Выҫӑллӑ-тутӑллӑ ӳснӗ пулсан та эпӗ шкулта лайӑх паллӑсемпе вӗреннӗ тесе каласа парать анне. Тӑрӑшса вӗреннӗшӗн шкулта ручка, кӑранташ, тетрадь парса савӑнтарнине аса илет. Анчах пурнӑҫӗ йывӑр пулнӑ пирки малалла вӗренме тӳр килеймен. Чӗмпӗр тӑрӑхне ӗҫлеме кайсан Вырӑскасси ялӗн каччипе Николай Григорьевич Лисицынпа 1963 ҫулта паллашса ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Тӑван ялне куҫса килеҫҫӗ. Аттепе анне пӗр хӗрпе тӑватӑ ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратаҫҫӗ. Тӑватӑ ывӑлӗ те ҫар хӗсметӗнче пулнӑ. Аттепе анне пире, ачисене ҫынна хисеплеме, ӑшӑ та ырӑ, тӳрӗ кӑмӑллӑ пулма, ӗҫе юратма вӗрентнӗ. Ачисем пурте ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ. Олег ывӑлӗпе Надя кинӗ, Димӑпа Сергей ывӑлӗсемпе Ҫӗпӗрте, Пыть-Ях хулинче пурӑнаҫҫӗ. Александр ывӑлӗ Лариса кинӗпе, Евгений Карина ачисемпе Патӑрьелӗнче, Галина хӗрӗпе Юрий кӗрӗвӗ, Дима Мария мӑшӑрӗпе тата икӗ ачипе Паша Елена мӑшӑрӗпе, Юрий виҫҫӗмӗш ывӑлӗ Вера мӑшӑрӗпе тата вӗсен тӑватӑ хӗрӗ Екатеринӑпа Сергей ҫемйи, Александр, Татьяна, Анастасия, тӑваттӑмӗш кӗҫӗн ывӑлӗ Алексей Алина мӑшӑрӗпе, вӗсен ывӑлӗсем Дениспа Данил Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Ӗмӗр сакки сарлака теҫҫӗ. Пурнӑҫра йывӑр самантсем те, лайӑххисем те нумай пулнӑ. Анне ывӑлӗсене салтака ӑсатса ярса кӗтсе илнӗ, вӗрентсе кӑларнӑ, пилӗк туй кӗрлеттернӗ. Ял-йышра яланах хисепре пулнӑ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. 2013 ҫулта аттепе анне ылтӑн туй кунне паллӑ турӗҫ. Вӗсене ачисем, ял-йыш, кӳршӗ-аршӑсем, тӑвансем ырӑ сунса саламларӗҫ. Шел пулин те, атте пурнӑҫран виҫӗ ҫул ҫурӑ каялла уйрӑлса кайрӗ. Анне питӗ кулянать, килте пӗчченех пурӑнать. Ачисем тунсӑхлама памаҫҫӗ, мӑнукӗсем те кашни канмалли кун яла васкаҫҫӗ. Пирӗн анне ҫамрӑкранпа алсиш-чӑлха, чӗнтӗр ҫыхма, тӗрлеме ӑста пулнӑ. Анне чиркӗве ҫӳресе чун лӑпкӑлӑхне тупать. Халӗ Христина Мироновнӑн 12 мӑнукпа пилӗк кӗҫӗн мӑнук. Мӑнукӗсем асанне кукама тесе ҫеҫ тӑраҫҫӗ. Аннеҫӗм, эпир, ачусем, санран каҫару ыйтасшӑн. Тен, вӑхӑтра пулӑшаймастпӑр та пулӗ. Итлемен, кӳрентернӗ самантсем те пулнӑ пулӗ. Каҫарсам пире. Пире ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн тавах сана. Тайма пуҫ, аннеҫӗм. Христина Мироновна сире ыр сунса ӑшшӑн саламлаканӗсем хӗрӗпе кӗрӗвӗн ҫемйи, ывӑлсемпе кинӗсен ҫемйисем, хӑтусемпе тӑхлачусем, аппун тата тетӳн ачисем, кумусем, кӳршӗ-аршӑсем, ял-йыш. Ҫӗр ҫинчи пур ырлӑха курса пурӑнмалла пултӑр, ҫапла пултӑр. Мӗншӗн-ши телей сарӑ кайӑк мар, тытать мана тулӑ сапса вӑр-вар, сывлӑм пек таса, ӗмӗтпе пурӑнар, шанӑҫпа кӑна малалла утар. Тус-тӑванлӑхпа юрату ҫинче тытӑнса тӑрать пӗтӗм ҫут тӗнче. Пӗлер упрама чун пуянлӑхне, йывӑра чух тӑсар алӑ пӗр-пӗрне. Кантӑкран шакка ҫӗнӗ самана, шелӗ пуҫран ачаламасть, вӑл санпа мана. Чӗрене хыпса. Ҫӑлӑнӑҫ тупать. Тус-тӑванлӑхпа юрату ҫинче тытӑнса тӑрать пӗтӗм ҫут тӗнче. Пӗлер упрама чуна пуянлӑхне, йывӑр чух тӑсар алӑ пӗр-пӗрне. Ҫӳри кӗмӗлӳ шутсӑран хурлан, мӗн ырри пур-ши тӑнаҫ пурӑнаҫран? Савӑнса кӗтер ай кашни ире, Турӑҫӑм парасам сывлах ҫеҫ пире. Тус-тӑванлӑхпа юрату ҫинче тытӑнса тӑрать пӗтӗм ҫут тӗнче. Пӗлер упрама чуна пуянлӑхне, йывӑр чух тусар алӑ пӗр-пӗрне. Пирӗн анне, асанне, кукамай, ват кукамай Мария Матвеевна Лукьянова хӗр чухнехи хушамачӗ Тарасова 1925 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Виҫпӳрт Шӑмӑршӑ ялӗнче кун ҫути курнӑ. 1946 ҫулта Ярӑслав ялне качча тухнӑ. Ҫак ялти хитре каччӑпа тин кӑна вӑрҫӑран таврӑннӑ Иван Максимович Лукьяновпа пӗр ҫемьене пӗрлешнӗ. Сакӑр ача ӳстернӗ вӗсем. Виҫӗ хӗрпе пилӗк ывӑла пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Мария Матвеевна ӗмӗрӗпех колхозра ӗҫленӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче нушине нумай курнӑ. Окоп чавма, вӑрман касма ҫӳренӗ. Колхозра пур ӗҫе те алӑпа пурнӑҫланӑ. Ҫурлапа тырӑ вырнӑ, ҫулнӑ, ҫыхса кӗлте тунӑ. Пӗтӗм ӗҫе ялти хӗрарӑмсем, ват ҫынсем, ачасем пурнӑҫланӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн та пурнӑҫ питӗ йывӑр пулнӑ. Сакӑр ачине пӑхса ӳстерсе ҫӗршыва юрӑхлӑ пулса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Хальхи вӑхӑтра Мария Матвеевна килӗнче Петя ывӑлӗпе кинӗ пӑхаҫҫӗ. Пур ачи вӗсене амӑшне пӑхнӑшӑн пысӑк тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Мария Матвеевна 95 ҫул тутарать. Вӑл халӗ те ӑслӑ-тӑнлӑ, куҫӗ курать, хӑлхи илтет, ури утать. Ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем хӑнана килсех тӑраҫҫӗ. Эпир ӑна ҫуралнӑ кунӗпе, сумлӑ юбилейпе пурте ӑшшӑн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсем, ывӑлӗсем, кинӗсем, кӗрӗвӗсем, 14 мӑнукӗ, 16 кӗҫӗн мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗсен ачисем. Тӑри-ши эс, чӗкеҫ-ши эс, пӑрчкан-ши эс, анне? Ҫут сывлӑма кайӑкӗ пекех ӗҫчен-ҫке эс, анне. Тӑри те эс, чӗкеҫ те эс, пӑрчкан та эс, анне. Ҫӳле вӗҫме патвар ҫунат хушатӑн эс, анне. Ҫӑлтӑр-ши е уйӑх-ши, хӗвел-ши эс, анне? Инҫе чухне те сан сӑну умрах ҫӳрет, анне. Эс ҫӑлтӑр та, эс уйӑх та, асран кайми, анне. Тӑван килти тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Эс ҫӑлтӑр та, эс уйӑх та, асран кайми, анне. Тӑван килти тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Тӑван килти тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Тӑван килти тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Хисеплӗ редакци, эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑлармӑрлӑ хамӑрӑн ытарайми те юратнӑ йыснана Виталий Иванович Сергеев савӑнасшӑн. Вӑл 1950 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Иванпа Анна Сергеевсен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. 1973 ҫултанпа Мускав тӑрӑхӗнчи Пушкино районӗнче пурӑнать. Ял хӗрӗпе мӑшӑрланса икӗ ача, ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Тӑватӑ мӑнукӗ куллен-кун савӑнтараҫҫӗ. Виталий Иванович пӗр завхозра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Унӑн сӑнӳкерчӗкӗ хисеп хӑми ҫинчен кайман. Яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Унӑн хисеп хучӗ питӗ нумай. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята та тивӗҫнӗ. Эпир Виталий Иванович Сергеева 70 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Хаклӑ йысна, санӑн утӑмсерен ырлӑх пултӑр, пусӑмсерен пурлӑх. Ырлӑхпа пурлӑхпа савӑнса пурӑнма хурҫӑ пек сывлӑху пултӑр, ӗмӗрӳ вӑрӑм килтӗр. Вӑй-халу ҫӑлкуҫ пек иксӗлми тапса, телейӳ тӑкӑнса тӑтӑр. Малашне те савнӑ мӑшӑрпа юратса, ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса пурӑн. Тавах сана пире яланах тарават кӗтсе илнӗшӗн, хӑвӑн тӑвану пек йышӑннӑшӑн. Малӑ та килӗштерсе пурӑнасчӗ. Эпир сана чунтан юрататпӑр, хисеплетпӗр, эс пурришӗн савӑнатпӑр. Йыснана саламласа тӑванлӑх юрри парнелетпӗр. Саламлаканӗсем мӑшӑр енчи тӑванӗсем. Хай-хай тӑвансем, сире курма килтӗмӗр, тунсӑхласа ҫитрӗмӗр. Хай-хай тӑвансем, хай-хай тӑвансем, ял-ял витӗр тухрӑмӑр, ялан ҫуран утрӑмӑр. Ай-хай тӑвансем, ай-хай тӑвансем, ытарайми хӑнисем, уҫӑм тулли тӑхлачсем. 1935 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑрат ялӗнче ҫут тӗнчене пирӗн юратнӑ аннемӗр, кукамай, асанне тӑхлаҫ Елена Николаевна Плешкова килнӗ. Ҫемьере аслӑ пулнӑ май йывӑрлӑхӗ ытларах унӑн хулпуҫҫийӗ ҫине тиеннӗ. Пилӗк ҫулта чухне ашшӗ вӑрҫа тухса кайсан амӑшӗпе пӗртан ӗҫленӗ, колхозра вӑй хунӑ, икӗ кӗҫӗн шӑллӗне ӳстерме те пулӑшнӑ, кил хуҫалӑхри ӗҫсене те пурнӑҫланӑ. Вӑрҫӑ ачин пур тертнӗшӗнне туйса ӳснӗ. Хӗр шутне кӗрсен 1956 ҫулта ҫак районти Анат Тимӗрҫкасси каччипе Георгий Васильевич Плешковпа ҫемье чӑмӑртаса икӗ хӗрпе виҫӗ ывӑла ҫутӑ кунӑн илемне кӑтартнӑ. Вунӑ мӑнукпа, пилӗк кӗҫӗн мӑнукпа савӑнать 85 ҫула ҫитнӗ асанне кукамай. Ҫывӑх ҫыннӑмӑр тивӗҫлӗ канӑва тухичченех колхозра ӗҫленӗ, ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Аннеҫӗм кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Ҫулӗсемпе ҫамрӑках мар пулин те питӗ ӗҫчен вӑл, май пур таран тӑрӑшать. Аннеҫӗм, асанне, хаклӑ кукамай, ҫак самантра вара сана тав тума вӑхӑт ҫитни пирки пӗлтерме васкатпӑр. Санӑн паян хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Пӗлтерӗшлӗ кун пулнӑран, аннеҫӗм, эпир сана юбилейпе хӗрӳллӗн саламласшӑн. Кӑмӑлу сан ылтӑн. Эсӗ пире тӗпренчӗкӳсене тӳрӗ чунлӑ, тӗрӗслӗхе юратакан ҫынсем пулма вӗрентсе ӳстертӗн. Тайма пуҫӑм сана, аннеҫӗм. Эсӗ ҫӗр ҫинчи чи ырӑ ҫын. Сан ҫумӑнта яланах ӑшӑ, шанчӑклӑ. Ҫут ҫанталӑкӗ аннене ҫепӗҫ кӑмӑл, ырӑ чун, ӗҫчен алӑ панӑ. Аннеҫӗм, санӑн илемен ӑшӑ кулли те хӗвел пекех туйӑнать. Аннен сӑн-пичӗ яланах кулӑпа ҫеҫтер. Аннене саламласа ун ячӗпе чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Юрататпӑр, хисеплетпӗр. Хӗрӳллӗн саламлаканӗсем, ачисем, кинӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Хӗвел анать вӑрман хыҫне, ыр ут юртать васкаса. Таса кӗмӗл шӑнкӑрав сассине уй-хир тимлет савӑнса. Таса кӗмӗл шӑнкӑрав сассине. Ҫывӑх вӑхӑт тӗлне пултӑр хаклӑ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Паян эпир ку ӑшӑ салама ӗҫчен те ырӑ, илемлӗ те илӗртӳллӗ, юратнӑ мӑшӑр, хаклӑ анне, ытарайми асанне ҫепӗҫ чунлӑ хуняма, хисеплӗ тӑхлачӑ, аппа, йӑмӑк, инке, кин, Красноармейски районӗнчи Пайсупин ялӗнче пурӑнакан Мальвина Петровна Прокопьева патне ҫитересшӗн. Эпир ӑна 70 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр сана. Тулӑх пурнӑҫ, тулӑ телей те ӑнӑҫу. Аннеҫӗм, яланах хаваслӑ та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пирӗн тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусен тата мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Аннеҫӗм, ан ватӑл эсӗ, ан чирле, куллен хавас утса ҫӳре. Ялан пул пирӗнпе пӗрле, йышра, тулли кӗрекере. Ҫавӑн пекех ҫитес кунсенче пирӗн аттепе аннен Мальвина Петровнӑпа Анатолий Данилович Прокопьевсен ылтӑн туй кунӗ ҫитет. Вӗсене ҫемье чӑмӑртанӑранпа 50 ҫул ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Сирӗн пурнӑҫ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх. Ӑмсанатпӑр чӗререн сире. Ҫут мерчен пек кӗмӗл тӗслӗ ҫӳҫӗрсем ҫинче выртать тӗтре. Кил тӗрекӗ, атте, чун тӗрекӗ, анне. Йышӑнсамӑр тӑван ачӑрсен саламне. Сиртен хаклӑ ҫынсем урӑх ҫук тӗнчере. Сирӗн ҫутӑ сӑнарӑр пирӗн чун-чӗрере. Ҫавӑн пекех юратнӑ та хаклӑ хӗрӗме, аппана, йӑмӑка, хреснанине Ирина Николаевна Яковлевӑна ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Ырӑ сунса иксӗлми телей, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ҫутӑ хӗвел ӗмӗрех санӑмра ялкӑшса тӑтӑр. Вера Николаевна Прокопьева та ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫуралнӑ кунне кӗтсе илчӗ. Пурнӑҫ тӑршшӗпе савӑнса пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр сана. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсем, кинӗсем, Оля, Толя, Коля мӑнукӗсем, аппӑшӗсемпе йӑмӑкӗсем, тӑхлачисем, Николаевсен, Даниловсен, Прокопьевсен ҫемйисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрне телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрне телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс пайлӑ ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ ачисем ечӗпе, саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс пайлӑ ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сумлисем. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс пайлӑ ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс пайлӑ ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс пайлӑ ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Кам пире паян пуҫтарчӗ? Кӗреке тулли хӑна тултарчӗ, куҫӗнче ҫиҫет ырӑ хӑвачӗ, пирӗн аттен ҫӑлтӑрлӑ саманчӗ. Паянхи кун пирӗн атте, асатте, кукаҫи, Комсомольски районӗнчи Вӑрманхӗрри Чурачӑк ялӗнче пурӑнакан Валерий Антонович Михеев 70 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫак сумлӑ юбилей паллӑ кунпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал, ҫемьере тату пурнӑҫ тата телей сунатпӑр. Ырӑ пурнӑҫ ҫӑлтӑрӗ ялан ҫиҫтӗр умӑнта. Чунра ӑшӑ хӗвел ялкӑштӑр санӑн. Ан ватӑл эсӗ, ан чирле. Куллен хавас утса ҫӳре. Ялан пул пирӗнпе пӗрле. Йышра тулли кӗрекере. Аттеҫӗм, эсӗ пирӗн ҫемье тӗрекӗ. Тӳпере яранса ҫӳрекен уйӑхран та ҫутӑрах, сарӑ хӗвелтен те ӑшӑрах-ҫке эсӗ пирӗн. Аттеҫӗм, ҫулсем ҫур йышӗпе хӑвӑрт юхса иртнишӗн ан хурлан. Чи хакли пирӗншӗн эсӗ пурри. Ҫак ҫутӑ тӗнчере малашне те савӑнса пурӑн. Нихӑҫан та ан чирле. Пурнӑҫ сукмакӗпе такӑнмасӑр утма, тус-тӑвансемпе савӑнса пурӑнма Турӑ ҫирӗп сывлӑх патӑр сана. 70 ҫул тутарнӑ ятпа вӑрӑм кун-ҫул, ырлӑх иксӗлми телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, кӗрӗвӗсем, кинӗ, ҫичӗ мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Хапӑл турӑмӑр сире тӑванла, хапӑл турӑмӑр сире юлташла, хӑнара пулма питех аван, тайма пуҫ килен-каян тӑван. Ырӑ туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан сакӑр сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, вуннӑ ҫитмӗл номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.